Welcome back, everybody. Today we're going to learn some more Afrikaans. I hope you are excited. Welkom terug, maats. Ek hoop julle is sommer baie opgewonde om nog Afrikaans te leer vandag. Today we're going to learn about diminutives. Verkleinwoorde met I agteraan. Woorde wat eindig met FGKPS kry 'n I agteraan om 'n verkleinwoord te vorm. Words that end with the FGKPS are added a IE to form a diminutive. Here is a little rhyme that you can learn so that you can remember which words to use and what they end with. Die rympie om te onthou is Fanie gous kan pap spoeg. If you remember this sentence, you will not forget which sounds it ends with. Let us now look at a few examples of words where you're going to add the I. Hier is 'n paar voorbeelde van verkleiningsvorms wat eindig met 'n I. Hemp, hempie. Fiets, fietsie. Ys, ysie. Huis, huisie. Neus, neusie. Muis, muisie. Kruis, kruisie. Serp, serpie. Koek, koekie. Vark, varkie. Wolf, wolfie. Woorde met dubbelklanke soos A, E, O, U word kortklanke wanneer ons die I voeg. Met ander woorde, een van die klinkers val weg. So when we use words with double sounds, one of the vowels fall away when we add the IE at the end. Here are a few examples. Hier is nou 'n paar voorbeelde. Haas, hasie. Jy sal sien een A val weg. Kaas, kaasie. Seep, seepie. Roos, rosie. Oog, oogie. Woorde met 'n kort klank A, E, O en E kry 'n dubbel medeklinker wanneer ons die I voeg aan die einde. That means all the words with the short vowels are going to double the consonant when we add the IE at the end. Hier is 'n paar voorbeelde. Nes, nesie. Kyk, nesie kry nog 'n S by. Skip, skippie. Vis, vissie.
Klip, klippie. Das, dassie. Tas, tassie. Rok, rokkie. Well done everybody, you did a great job. Baie mooi maats, ek hoop julle het mooi geleer. Please don't forget to like, share and subscribe to my channel so that we can learn more next time. Thank you everybody. Listen to mommy and daddy and your teacher. Be safe and take care. Bye.